pali chida cha mphamvu chomwe chinabwera kudzabowola m'matumba mwa achinyamata ambiri ku Malawi kuno kuphatikiza mayiko ozungulira aviator. Inu mukuidziwa aviator ngati kuti ndi chinthu chomwe chitadzakuchoseni pa umphawi nkuzakupangani inu kukhala milioneya. Koma lero ndikufuna ndikuwuzeni kuti ichichi ndi chinthu chokhacho chomwe chayika nthenda m'mitima mwa anthu ambirimbiri ndi kuwasiya pa umphawi. Chasanduka chowumisa matumba a anthu ena kuzipha kutsekereza maloto a anthu ochuluka. Chimalonjeza achinyamata osowa kale ndalama powauza kuti asitike kandalama komwe apeza movutikirapo, ndipo pakutha pa tsiku m'matumba nkutsala mopanda kanthu ndi kuyamba kupanga blame ena pa chimene chichi. Amalawi ambiri palero tikuona ngati mabeting amene wawo ndi tiketi yathu yothetsera umphawi, koma dziwani mashini amene wawa special anapangidwa kudzakolola ndalama inu musakudziwa. Ndipo lero ndabwera pano kuti ndikuwuzeni chilungamo chenicheni cha zomwe samakuwuzani za aviator ni mabeting company ena onsewa. Ndikudziwa ngakhale nditakuwuzani zoona zake ena simungafokebe ndi kuyenda zimenezi chifukwa nthawi zonse zinthu zomwe satana ali mkati mwake zimavuta kusiya. Inu mwaonapo anthu afodya mowa ndi chiwerewere amamva koma mochedwa, ndiye nzovutanso kuzisiya kamba kuti zomwe akuti aviators ndi mabeting enazi ndi juga yomweyi mukuidziwayi, koma ayichenesa poyika mu njira ya digital kuti isamveke ngati juga ndi kumayitcha mayina omwe ikutchulidwayi kuti ndi betting. Nkhani ya aviator sikuti yayamba ndi ku Malawi ayi. Izizi zinayamba ku Georgia mu chaka cha 2019 January 15. Munthu wina wa business otchedwa Taimurazi Uglava anabwera ndi plani yoyipa. Pakanthawipo juga imayendedwa m'makasino mokha, ndipo mkuluyu anabwera ndi plani yoti juga ituluke kunja pa mtetete m'manja mwa anthu ambiri m'mafoni pena paliponse kuti ithe kuchosa ndalama za anthu olo ali pa bedi pawo ku nyumba. Ndiye analenga china chake choti chizipanga ndalama mwachangu kwa iyeyu komanso chitchuke dziko lonse lapansi yomwe inali aviator. Ndi gemu ya simple yoti olo azibambo athu ayimvesa bwino ndithu. Njira iyi inali yoyipa kwambiri yotenga ndalama za anthu mowirikiza, ndipo ndi malonjezo awo anthu aku Africa tinayikonda poona kuti mwina atha kukhala makwerero awo mphawi wathu. Pa 5 February 2019 after kupanga launch company ya juga Frata Entertainment anapanga mgwirizano ndi aviator company kuphatikizapo Amolestonia company yomwe imadziwika bwino ndi kupanga magemu omwe timayenda inajoyina mgwirizano, ndipo aviator inapangidwa spread dziko lonse lapansi. Anthu awawa amapanga control game imene imu kama iyenda, ndipo amadziwa pomwe ikuyeneka kuwina kapena kusawina. Mu 2023 aviator inafalikira kwambiri ku mayiko aku Africa kuphatikizapo Malawi. Amalawi ndi kukhala ngati apeza njira yopungulira mavuto awo, koma ambiri osadziwa kuti njira iyi ndi yoperekera goodbye ku ndalama yathu tisakudziwa. Anayipanga kukhala yosewereka ndi kandalama kochepa. Olo ungakhale ovutika bwanji ukwanise kusewera akuchotsebe. Dziko lililonse analumikizisa ndi njira zonse zomwe anthu amapanga zotumizirana ndalama monga Airtel Money ndi Mpamba kuti zikhale ize kwa osewera wina aliyense. Ndipo izi chimozimozi ma betting companies ena onse: WSB 1xBet, 22Bet, Bet365, Melbet, Palipesa, Betway, Premier Bet, WSBet, Access Bet ndi zina zonse zambiri zomwe mukuziziwazi. Mukulankhula kwa chidule kulibe anthu kapena kampani ingakhazikise njira yoti anthu azipindula iwo aziluza kapena inu amene mungachite zimenezi. Ndi makampani oti analemba anthu ntchito ochuluka oti amalipidwa zonsezi cholinga inu muziwina basi. Awa nawonso ali pamene papa kupanga business yokukololani inu ndine. Magemu awawa onsewa amachita kupangidwa control, munthu awine kapena munthu aluze. Muluza nkuzaluzanso, ndipo okha amaona mmene mwasewerera kuti akuluzisani kwa kanthawi poopa kuti muzinyanyala ndi kusiya amaza kuwinisani ndithu pena.
kapena kuposa mmene mwakhalira mukuyikira ndalama yanu pokupasani chilimbikiso choti musafowoke ndi kubetcha ndalama yanu ndithu. Pakapita nthawi akatolera ndalama yokwanira amatha kuwinisa munthu mmodzi ndalama yochuluka kuti anthu ambiri inu muone ngati zimatheka ndi kukhala ndi chilimbikiso chomayikabe ndalama ndi hope zaka nkumatha ngongole zosayamba. Mulipo mpaja ndi kukhala mpaka addicted ndalama ina iliyonse mungayipeze nayo ni pajuga ena ya ngongole kumene kasalale mmabizinesi anthu akupita pansi kamba kamajuga amtundu. Ndipo kuchenjera kwa anthu awawa amatenga ma celebrities osiyanasiyana nkuwasiya pa list ya anthu oyitanira malonda inu nkumapitilira kupusisika kumaona ngati ma celebrity amene wawa zinthu zawo zikuyenda kamba kamajugawa mmaseconds ndalama yanu nkumatha. Kaya kwanuko munazipasa maina otani koma iyi ndi juga ndipo ndiyoletsedwa. 1 Timoteyo 6 verse 10 verse ilili likuti pakuti muzu wa zoyipa zonse ndiwo chikondi cha pandalama. Malingana ndi verse imene iyi kuchova juga kungayambitsidwe ndi chikhumbo chofuna chuma. Ndipo verse limene lili likutichenjeza kuti tisalole ndalama kukhala chisonkhezero cholamulira. Ahebri 13 verse 5 verse ilili likulimbikisa okhulupirira kuti moyo wanu ukhale opanda chikondi cha pandalama ndi kukhala okhutira ndi zomwe uli nazo. Malingana ndi verse limene lili m'Baibulo kuchova juga kungachitise munthu kufuna kukhala ndi ndalama zambiri ndipo kungachitise munthu kusakhutira ndi mmene zinthu zilili panopa. Ndipo kwa omwe muli asilamu mu Surati Maida verse 90 to 91 inu anthu okhulupirira mowa juga mafano ndi kuchita maere zonsezi ndi zoyipa ndipo ndi ntchito ya Satana. Choncho apeweni kuti mupambane. Sine mbusa komanso sine shehe koma ndine okumbusana nanu. Sindili pano kuletsa juga koma kukudziwisani za momwe anthu awawa akutiwumitsira mawaleti athu tsiku ndi tsiku. Pamapeto pake dziwani kuti izizi mukuyendazi ndi zotcheratchera ndipo eni akewo aizizi ndi ochenjera kwambiri anakhala pansi kwa zaka akukonza machitidwe ake. Eni ake aizizi ndi mabilioneya sizinaoneke kwawoko 200 kwacha yanu akudyerani masekanzi. Ikamakwana 1 hour amakhala awabera anthu 100,000 ma 200 kwacha amenewo iwu ndikupanga mamiliyoni pa 1 hour ina iliyonse. Osayiwala kupanga share nkhani ya betting da Aviator.